Mondu uddúa Busidong mazé asé dé Ruáingar 12-13 bosóijja fuain ókkolóre mafbagi bola zuri dóri dóri training diyaré tarár mafbagi mazé gola feredde endilla hóbor. Yar fore ekka hom mazé asé dé Ruáingar fuain dóri yó, ódode Bormar military dóri dóri yóre training diyaré hátiyar dóraidde endilla hóbor. Lastottú zaiyaré Amerikanor president Donald Trumpor torfóttun híbaye zimmadari goríyaré Israel uddúa Hamas, Ukraine uddúa Russia ar Amerikan uddúa Iranor dormiyanor mazé negotiation goríbolla Donald Trumpe kucíc gorédde yíanor babote aziyar video mazé hoiyúm. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aziya 15 tarík, 2 mac, 2026. Aziyar hóbor or detail. Mondu uddúa Busidong mazé kessú Ruáinga basi táigiyoi dé híinoré mafbagir torfóttun dhoilla bodila zulum ókkol gorér. Ar Ruáingar gura gura 12-13 bosóijja iskuliya fuain ókkolóre dóri dóriyaré tará mafbagi training diyaré mafbagi mazé hátiyar dóraibálla kucíc gorér. Ar ze tará náki kúci ói nogóle taráre mara dóra goríyaré, beizzoti goríyaré, héndilla gorí gola feledde héndilla zana giyé. Tóile agottún morotfuain ókkol gola feler, yar fore zaiyaré Ruáingar maiyafuain ókkolóre mafbagi mazé gola felaibálla fottí din dhomki ókkol dedde héndilla zana giyé. Hás gorí ehón mafbagiye Mondur uttor sáidottú ziín náki Ruáinga zan basaibálla Bangladec aigiyé goi. Ar zaga zobin gudá hári ziín náki accíl híin sáde beggún séng gorí feledde héndilla yó fúna giyé. Zendilla náki age military hókumot táite Ruáinga ókkolóre zulum goittó, yá mafbagir torfóttu yáttu baré dhoilla bodila zulum ókkol gorér hoódde héndilla zana zar. Ar ódode ekka hom mazé yó ekí bábe ódode Bormar hókumote ódode Ruáingar gura gura fuain ókkolóre yó hátiyaror training ókkol diyaré mafbagi loiyaré lorái goríbolla hoiyaré taráre fottí din zur goríyaré gola feledde héndilla fúna zar. Tóile ehón Arkanor mazé ziín náki musolman asé, ín bicí mojbut, bicí komzur ói giyé goi kiyólla buli hoilé, na tará honómikká lori sori fare, na honikkáre buzáibolla tará mouka far. Mondu uddúa Busidong mazé asé dé musolman híine mafbagir zulum hár, ekka hom mazé asé dé híine Bormar military zulum hár. Tóile Arkanor mazé asé dé musolman híinor hál obosta ehón endilla óibo na. Fottí bái sáde hítaralla dua goijjum, Allaye zeno taráre zalom zulumottú hefazot goré. Amerikanor president Donald Trumpor torfóttun e macor bútore tinnán foijjonto negotiation goríbolla toiyar gorédde dahá zar. Héçe bútottun ek lombor mazé Israel uddúa Hamasor dormiyanor mazé ziyán náki lorái soler, e lorái hán bondó gorí felaibálla, ziín náki Israelor sáde hostage ókkol Hamasor átor mazé táigiyoi taráre eri di felaibálla buli. Ar Hamas uddúa Israelor dormiyanor mazé zodi ceasefire negotiation zodi successfully ói gile goi, Filistinor Gazar mazé 23 lak foijjonto refugee óiye dé híinoré zar zar góre tará tará zaibolla, taráre gór duar, iskul madrasa bañdí dibolla, ar taráre zeddúr beci modot gorá foribó modot goríbolla rasta kúledde héndilla zana giyé. Hás gorí aré president Donald Trumpor torfóttu Middle Eastor cántilla ar sáde Filistinor Gazar musolmanor cántilla buli hoi Board of Peace buli hoi uggwá komiti fúa goijjé, komiti híbar mazé 10-12 foijjonto musolman dece join óiye dé héndilla zana giyé. Ar e macor 19 taríke Amerikanor Washingtonor mazé uggwá dhoóñr mitin óibo, mitin híbar mazé ziín náki join óiye dé musolman dec ókkol asé hítararé dawot diyé dé héndilla fúna giyé. Ar sáñte sáñte Ukraine uddúa Russia mazé ziyán náki lamba thaim foijjonto lorái soli aiyér, híyanor mazé Donald Trumpe mazóttu goliyaré duní dháiyoré milai dibolla kucíc gorér. Ar Russia uddúa Ukrainor torfóttu yó híyanor mazé razi óiye, hítararé hoddinor bútore Genevar mazé uggwá mitin goríyaré Russia uddúa Ukrainor dormiyanor mazé uggwá negotiation goríbo dé héndilla zana giyé. Ar Amerikan uddúa Iranor dormiyanor mazé ziyán náki tension soler nuclear dealor mutalek. Ar Iranoré eçé hottún laçí dahár, eçé hottún bátor musa dahár. Goto háliya yó Iranoré báfibolla hoiyaré ek mac thaim diyé. Kintu ar eçé hottú ódode Middle Eastor mazé Amerikanor dhoóñr ekkán aircraft carrier aziya de feçáiye dé héndilla zana giyé. Tóile Amerikanor torfóttun hoijjé sáde Iranoré, toré añára ek mac thaim diyí, tui ek macor bútore zodi añára loi nuclear deal no gorós dé óile tor uore bicí dhoóñr mosibot asé buli hoiyaré dhomki ókkol der. Kintu Irane aijjó hítarar zubanottú eén no hoó dé añára nuclear dealor mazé razi óiyum buli hoiyaré, kintu Amerikane ze honó uwaliyaré Iranoré híyanor mazé mojbur goríbolla saádde. Tóile goto háftar mazé yó Yemenor mazé Amerikan uddúa Iranor dormiyanor mazé uggwá mitin óil, mitin híbar mazé hotá no bone. Tóile ehón Amerikanor torfóttun Iranoré ek mac mohólot diyé, héçe bútore Amerikanor Washingtonor mazé zaiyaré boiçók óibolla, ar noóito gile Iranor bútore Tehranor mazé boiçók goríyaré nuclear deal híba successful goríbolla hoiyaré Donald Trumpor torfóttun Iranoré message ókkol diyat asé, kintu Irane ekkánor aijjó zuab no de, há na kessú no hoó dé héndilla zana giyé. Tóile Amerikanor ehónor hálot loiyaré buzá zadde, eçé hottú lorái sóro saman ókkol toiyar goré, eçé hottú Iranoré mohólot diyé. Ar Irane zodi ek macor bútore boçiyaré Amerikan loi salan than no óile, ek mac furanor fúañre fúañre Iranoré sottó attack goijjum buli hoiyaré Donald Trumpe hoiyé dé héndilla zana giyé. Aziyar hóbor eddúr, aziyar hóbor gán bála lagile fottí bái hámaka añár YouTube channel subscribe goríbolla no fóriba. Assalamu alaikum warahmatullah.